Pangumuman, pangumuman. Apabila buhan pian baisian iwak haruan atau iwak papuyu basanga kada tamakan lagi, apapun alasannya, gagara pian kasugihan jadi sakali manyanga 10 ikung kah, atau pas handak makan bakalahi wan laki, akhirnya laki pian maraju kada makan lah, atau napa kah, sarah ja, jangan dibuang. Kita olah lagi. Siapkan mental buhan pian malihat dan mandangar ulun bamasak. Yang handak bakamih, bakamih dulu. Sediakan popcorn bila mampu. Kupas kentang wan wortel sampai berasih kaya hati ulun. Tatak kentang dengan rumus luas alas kali tinggi, panjang 2 sentimeter, lebar 1 sentimeter, tinggi 1 sentimeter. Ai, napa mun pian, Mang? Kada rata, Mang. Mata ulun selender. Terima kasih. Tatak jua wortel dengan teknik nona minta dansa-dansa empat kali. Bila sudah, buat ke wadah, tuangi banyu. Nah, kasaikitan, tambahi lagi, tapi jangan sampai limpuar. Cukup sayang ulun ke pian aja yang limpuar. Buati uyah sedikit, gasan apa? Supaya jangan bagulir kaya kakanakan imbah disambunyiakan hantu. Habis itu, tatak-tatak lumbuk habang, lumbuk hijau, tasarah haja, handak sajintingan, tasarah haja, akur ja ulun nih. Ambil seperempat bawang bombay. Kenapa seperempat, Mang? Kalau separuh aku itu dirimu. Tatak daun prai dengan teknik barang haja. Sebiji tomat ditatak-tatak. Kenapa sebiji ja? Amun dua namanya too much. Dih, garing. Kanapa, Mang, jadi kada pakai bawang habang lawan bawang putih? Nah, nih jawabannya. Karena ulun memakai bumbu sop nukar di pasar haraga 5.000, kita praktis haja lah buannya lah. Pakai ini ja, panasi minyak di rinjing. Jangan insecure dengan rinjing orang yang mancilang. Insecure lah bila buhan pian kada bisa bemasak. Minyaknya kebanyakan, paksa ai diruak pulang nah. Tumis separuh bumbu tadi. Kaya apa caranya tahu separuh, Mang? Bila otak kada kawa bapikir, pakai hati pian. Kaya apa separuh tu? Bila sudah harum, buati kentang wan wortel. Bila sudah pina empuk kaya suara Raisa, buati bawang bombay. Habis itu buati lombok habang hijau. Haru ha lagi sampai tetangga buhan pian baganal luang hidung mancium. Buati saus tiram seikit wan kecap, haru lagi, jangan tahu-tahu muha. Sudah ha, bila sudah buati banyu dengan teknik mengelilingi rinjing. Supaya apa, Mang? Supaya bumbu nang tercerai-berai kembali bersatu. Buati lagi kecap, kurang hirang ih. Bila sudah bagarabuak, buati hintalu. Hintalu apa, Mang? Barang ja, asal jangan hintalu ular. Nah, kenapa, Mang? Masa pian mahancurakan keturunan atasan pian? Bila sudah, buati iwak tadi. Wayo, gaya bakapitan. Biasa betimbai betangan ha. Oi, urusan pian apa, oi? Ini nih gasan dimakan sahur. Sekira nyaman sahur tuh bakuah-kuah. Tambahi banyu lagi. Ditambahi banyu artinya ditambahi kecap. Bila kurang jua pas makan, ruruk kecap sebutulan ke muntung pian. Ranai am. Jangan kada ingat daun prai wan tomat lah. Sudah ditatak masa ditinggal. Sudah diolah berharap masa di-ghosting. Lalu teting harap. Siapa yo? Pian kalo. Bila sudah harumnya mampu menutupi masamnya awak pian, buati kaldu ayam wan sahang. Tambahi uyah, dan supaya rasa tambah naik lagi, buati ai lagi gula. Nah, jadi sudah, tinggal dipanasi pas sahur. Jangan kada ingat lah setel alarm, kalu kada tabangun kaina sahur. Nah, yuk bisa yuk kita rajin bemasak, kita mulai dari pas puasaan nih nah. Akur kah? Pian akan tahu hematnya kaya apa. Bila pian kawa hemat, sisa duit kawa gasan nukar baju hari raya, atau bisa jua pian gasan mangirimi kuitan di banua. Nah, iya kada?